Setai aja tulang. Lagi marhu ada tulang. Malah pendomi. Ereng bermata porom mara pidong pribadi nih bon. Ah, wah nai. Aben lihat tamar huay soting ona. Dang tulang naik sing don. Sengi. Sarong pajangan anong. Soalnya mana mudah wangi sengin nak terjolong. Setai aja tulang. Pidong ngaruh arway. Ereng bereng mata pidongon nih. Sorong pidong isi tulang. La soting bagakian. Ini ya tulang. Ete sujama bereng. Ini dia. La iparku kapang. Pidong ngaruh arway. Beh, nolokon. Magwarna burung hantu. Buah pidong hantu bu ya. Pelihara. Busuk kemajo, malah hantu terbereng manang daw. Daung. Besok ani mon burung hantu. Ima, sebut tamu.